Goeie. As der in wrâldkampioenskip behelle wurdt troch bygelyks de dûbeltwa roeien en ien dêrfan is in Fries, dan melde de regionale media inkel dat in Fries wrâldkampioen wurden is. Dy oare wurdt net meiteld. Regionale media binne oer it algemien te nasjonalistysk. Dat blykt ek op it slachfjild fan de oarloch dy't der samar yn Den Haag wie. Yn de Fryske media stie konstant dat der ien Fries by de oanholden minsken wie. Ja, dy smiet in blikje bier nei de holle fan in plysje en sei foar de rjochtbank dat er dat die omdat er yn panyk rekke. Nou ja. Ek doe't de beweging Soevereinen opkaam en misdieden begong, stie der hieltyd by dat der ek Fryske soevereinen binne. No binne soevereinen lju dy't fine dat se autonoom binne en har neat oanlûke wolle fan de oerheid. Dat hat wol wat Frysk fansels. Mar it resultaat ferskilt gjin millimeter fan de lju dy't Den Haach en de plysje ôfbrutsen. En dan binne we fuort by de gefaarlike kant oan wat der op 't heden bart. Yn de tritiger jierren fan de foarige iuw gie it mis, mar doe hiene we noch net iens in mobile telefoan. En dy hawwe we no wol. En lyksoartige lju, lyksoartich tinkende lju, dy kin mei elkoar prate en ôfprate. Mar sjoch, wêr oft al dit praten weikomt? Ja, wis, ek fan in pear politisy dy't diskusjes net winne kinne en dus begjinne te razen. Dat wurdt fansels opruie. Mar sjoch ek nei in fuotbaltribune. Dêr stean in pear foar en dy't sjogge net iens nei it fuotbaljen. Dy dogge neat oars as foargean yn sjongen, razen, tjirgje en ek diskriminearjend misledigen. Sjoch ek nei de demonstraasjes tsjin oare demonstraasjes. Dêr stean altyd ien of twa foar en dy sette de hullebubs oan ta oarloch. Of sjoch mar nei jesels, dat je net mear reageare op immen dy't op in jierdei hieltyd ropt dat it azc fuort moat. Jo en ik hâlde ús stil. Wy litte ús maklik meinimme troch dy foaroprinners. Presys sa't yn de tritiger jierren ek barde. Jierrenlang, jierrenlang lieten we ús massaal meislepe yn de evenemintesfear. En no? No is it earnst. Follow the leader. En dat dogge dus guon Friezen ek. Dy oare Friezen dy soenen har net by stilhâlde moatte. Mar ja, dy ha gjin lieder.